sehat saja, hanya perlu istirahat agar hari Senin bisa aktivitas kembali. Ya, karena kan itu PCR-nya kan Jumat pagi. Ya, Jumat pagi saya ditelepon ajudan, kemudian diberi tugas untuk melaksanakan kegiatan Jumat, Sabtu, dan hari ini. Dan hasil PCR sampai hari ini ya si ajudan belum menyampaikan, apalagi beliau wali kota. Saya kira ya harapan kami sehat-sehat saja, hanya perlu istirahat. Kalau yang hari Jumat itu berarti beberapa agenda yang sudah dicatatkan memang dialihkan Pak ya, yang semula ke Mas Wali ke... Oh iya, betul, termasuk menerima deputi BKPM untuk acara G20 yang bulan Mei dan bulan Juni. Kemarin rapat kita jam 1 siang sampai jam 3. Nggak coba menghubungi Mas Wali Pak, mungkin untuk menanyakan hasil PCR? Udah, saya siang tadi udah hubungi, belum diterima, kemudian ajudan ya tidak aktif ya. Tinggal tunggu saja. Hari Senin kita tunggu saja kondisi beliau ya, dan Senin saya beri pastian hasilnya akan kita sampaikan. Kalau alasan PCR hari Jumat pagi apa Pak? Apa ada kontak atau mungkin ada gejala atau gimana Pak? Ya, beliau menyampaikan lewat ajudan bahwa semalam memang batuk-batuk. Kemudian pagi langsung ke Logigantrum jam 6, terus langsung PCR, hasilnya siang. Nah, saya tunggu siang, sore, kemudian hari berikutnya ajudan yang kontak udah nggak nyambung lagi. Gitu nggak? Untuk posisinya tidak tahu Pak. Pak Wali lagi di mana? Waktu PCR di Logigantrum. Ya, waktu PCR sudah Logigantrum. Saya yakin sesuatu kalau kesehatannya kurang baik, beliau mesti di Logigantrum. Supaya apa? Ya keluarga yang lain nggak kena, gitu kan? Untuk Mbak Selvi di rumah apa gimana? Supaya di rumah. Nah, setelah PCR itu kalau otomatis hasilnya negatif kan beliau bisa ke rumah lagi, nggak ada masalah. Ya kan? Silakan nanti teman-teman. Untuk ajudan belum bisa dihubungin ya Pak? Belum. Kalau sudah ya seperti kemarin waktu putrinya kan saya sampaikan di upacara di ini, saya sampaikan kalau memang benar-benar kondisinya dan A1 beritanya sampaikan. Kenapa? Supaya tidak ada pertanyaan yang aneh-aneh dari masyarakat, itu saja kalau saya. Ya kan ya, matur nuwun. Terima kasih Pak. Terima kasih.